Yn gyntaf, ar am. Helo, Symai, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a da chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad yr hen iaith podlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ara bach ac yn bob yn dipyn yn addysgu Cymro o ben mynydd yn ysmôn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau hyd yn oed. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. A da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Ar am. Am bob dim. Reit, croeso i benod 92 o'r brif gyfres. Cwpl o bethau cyn cychwyn. Os da chi'n gwrando ar hwn pan mae'n wedi cael ei ryddhau, Mae'r steddfod ar y gorwel felly? Mae'r steddfod ar ein gwartha ni, Jerry, ac ar y llun, am chwarter un, da ni'n mynd i fod yn y babell len yn recordio'n canfed pennod ni. Yndyn, ambell surprise. I chdi ac yn gynulleidfa. Yna lwyddo i dy orfodi i gannu, de. Gobeithio. A fydd yna sioc trydan i bawb. Felly, os gwelwch chi'n dda, dewch. da ni angen cynulleidfa. Dwi'n poeni chydig bach. Mae babell len yn reit fawr. Dwi fel arfer yn y babell cymdeithasa sydd yn llai. A pethau ymylol. Y pethau ymylol dwi'n neud o fyna. Pethau cryncaidd. Dwi yn mynd i fod yn neud sesiwn yn egluro canlyniad yr etholiad diweddara. A bydd yn boblogaeth. Ar y dysadwn ola. Dewch chi hwnna hefyd, bobl. Ie. Dwi'n siŵr fydd yna giw. A pobl yn cwffio i gael set. Bydd y ciw wedi cychwyn cyn yn sesiwn ni ar y llun. Mae'n dechrau wain, efo. A pobl yn gwersylla da. A be arall? Ond mae gen ti nofel allan, Jerry? Oes. Sydd yn anhygoel. Nofel Saesneg. Nofel Saesneg. Snisneg. Reit, pennod 92. Na ni. Wel, da ni wedi trafod chydig o hanes y wasg Gymraeg yng Ngogledd America, de? Do. Dwi'n bod o'n briodol i ni fynd i dde America, ar Wladdyffa Patagonia, i drafod Dechreuadau hanes llyfr Gymraeg y Wladfa Patagonia, ond hefyd tro dwytha neu ddwy benod nôl, tair benod be bynnag, yn ddiweddar wrth ni drafod gwilymyrithog ar traddodiad radicalaidd nes ti grybwyll Michael D. Jones, felly'n gyfle i sôn amdano fo hefyd. O, gwych iawn. Michael D. Jones, dwi'n meddwl, mae yna lawer o ragoriaethau, ond y barf gora. Y barf gora yn hanes gwleidyddol Cymru. Yn hanes Cymru ydy Michael D. Jones. O, ambell i weinidog arall. Na, dwi'n meddwl bod Michael D. Jones yn ennill hoff fardd yr hen iaith. Barf yr hen iaith. Barf yr hen iaith. Gwobr barf yr hen iaith. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i ddweud y cymeriad pwysig yn hanes cenedlaetholdeb Cymreig, neu rhywbeth. Na, hoff barf fi. O'r sublime and ridiculous fan o'n un Saesneg. So Michael D. a Wladfa. A Wladfa, a gwas Gymraeg a Wladfa da. O, ti'n cofio flynyddoedd yn ôl y ben hyn da, nath ni'n dau gymryd rhan mewn cynhadledd fel mam Mhrifysgol Caerdydd, am Michael D. Jones a'r Wladfa da. Nath ni'n dau trafod. Nes i draddodi darlith hefo dadl herfeiddiol. Mae Cincinnati oedd Crud Cenedlaetholdeb Cymreig. Na fi oedd yna? Na, nes i rhaid yna. Na fi oedd yna? Fi oedd yna. Ar ôl... Fi oedd yna rhaglan. Na fo, dyn ni meldio yn un meddwl. Dyn ni un go. Oce. Wel, be bynnag, nath ni drafod yna. Michael D. Jones. A Cincinnati, ei bwysigrwydd o ran datblygiad Cenedlaetholdeb Cymreig. Ie, achos mi oedd Michael D. Jones yn Cincinnati, Ohio, pan ddechreuodd o ddifri feddwl am rhyw bethau felly, de, ti'n bod. Nath o draw i'r Unol Daleithiau, rhyw 2 flynedd, dyn ni wedi crybwyll yn y blaen, mae'n capal Cymraeg yn Cincinnati, Ohio, cafodd ei urfo'n weinidog gyda'r annibynnwyr, oedd yn ymwneud â gwahanol fudiadau i'n helpu mewnfudwyr Cymreig tlawd America. Ond pan oedd o yn America, ddechreuodd gyhoeddi pethau yng wasg Gymraeg America a dros y môr yng Nghymru am Wladychfa y gair, Wladfa, yn Wladychfa Gymreig. Ac felly, y dyfyniad cyntaf da, fi gen ti fo yma. Yn un gyhoeddwyd gyda fo, Michael D. Jones, o dyna'r enw Dan o Benllyn, cos ochrau
Llanwchlyn, y bala, da, ti'n bod? Am y Wladychfa Gymreig yn y cynhadwr Americanaidd. A dylwn ni egluro, dylwn ni'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod am Michael D. Jones. Felly, mae Michael D. Jones yn bwysig mewn lot o'r ysymau, ond da ni'n teddu gysylltu fo'r bala, achos oedd yn brifathro coleg y bala, ond yn y bala oedd yn ddylanwad ffurfiannol ar wleidyddiaeth Tom Ellis, a yn ddylanwad pwysig iawn o ran Cymru Fydd, oedd David Lloyd George wedi i'w ddylanwadu gan o. Felly mae o'n ffigwr pwysig ofnadwy yn cael ei gysylltu efo bala, ond mae lot o hyn yn cychwyn yn Cincinnati, Ohio. A dyna'r rhan o'r stori di bobl ddim yn gwybod. Achos cyn dyfeisio'r syniad oedd tu ôl i sefydlu y Wladfa Gymreig ym Patagonia, oedd o'n meddwl am greu Wladychfa Gymreig newydd yng Ngogledd America, rhyw fath o utopia'r Cymru. Ond o'na gyn hanes i hynna hefyd, os yna ymdrechion wedi bod cyn hynny i greu... Yn ôl i Morgan John Rhys, a lot o ymdrechion aflwyddiannus. I greu rhyw utopia Cymraeg yn America, da. Felly, dyma rhywbeth gyhoeddfa gyda fod pan oedd o'n byw yn America, yn Cincinnati, Ohio, yn mis Rhagfyr 1848, am y Wladychfa Gymreig. Mr Golygydd, ar ôl i'r Iddewon gyflawni mesur ei hanwiradd, gwasgarwyd hwy fel pobl ymysg holl genhedloedd y ddaear, ond y mae Cymru, pan diriant yn America, yn gosod arnynt ei hunain rhywbeth tebyg i gos bosod o dyw ar yr Iddewon. Ond am ba drosedd nis gwn. Ond ceir rhai ohonynt yma thraw yn wasgaredig drwy bob rhan o Ogledd America, o'r hwn sydd yn fwy nag Ewrop i gyd. 2. Mae rhai pethau, megis halen a had, yn well o'i chwalu. Mae pethau eraill yn ddiwerth ar wasgar. Pe cadwai y Cymru fel byddin ynghyd, teimlai cenhedloedd eraill ei dylanwad fel pobl foesol a chrefyddol. Na ni wedi fanna, da. Felly'n pwynt mae'n lot o Gymru yn America, ond maen nhw wedi gwasgaru, da. Fel yr Iddewon wedi i gyrru ar wasgar oherwydd i hanwyroedd, i pechon erbyn Duw yn ôl y narratif feiblaidd ac yn y blaen. Felly mae eisiau crynhoi y Cymru yng Nghymru. Achos maen nhw'n mynd i fod yn dylanwad fel pobl foesol a chrefyddol. A bobl eraill, ie. Wedyn y trydydd un. 3. Anwybodaeth yw yr achos fod llawer Cymro wedi gwneud ei hun yn America yn anedwydd am ei oes, drwy fyned i fyw i leoedd anghysbell, neu fod yn estron ymhlith estroniad mewn iaith a defod. Fel mewn coed neu anialwch. Pa gynllun ellir dyfeisio? 4. Pa gynllun ellir dyfeisio i osod terfyn ar y gwallgofrwydd hwn sydd wedi achosi fath bendrondod ar lawer o Gymru yn America. Sut y ceir ef i fod yn onest fel ei dadau ac i ymgadw rhag dysgu Yankee tricks? Atebaf drwy ofyn sut y ceidw y fam ei phlant rhag dysgu castiau drwg? Ond nid drwy ei cadw rhag cwmni drwg? Plant wedi tyfu fyny i'w dynion ac mae ei meddyliau'n ddarostyngiedig i'r un deddfau. Myner yn te. Wladychfa. Ie, achos mae'r Cymru yn America yn dysgu Yankee tricks trwy gymysgu fy'r Americanwyr drwg, da. Wel, felly... Ynde. Dyma, mae'n brodol i sôn yma am ffaith ffiwgraffyddol, na fydd yr rhan fwy'r gwylwyr, gwrandawyr yn gwybod, sef y ffaith i ti gael dy fediddio yng Nghapel Cymraeg Los Angeles. Na, San Francisco. San Francisco. Na, ges i ngeni yn Los Angeles. Ar Sunset Boulevard. Ar Sunset Boulevard. Nid yn llythrenol ar y stryd, ond yn... Ond y rheswm dwi ddim yn dweud hynna, achos y holl syniad podlediad, bod na Americanwr yn dysgu Cymro. Os dwi'n dechrau deud bod fi'n Americanwr, mae hyn yn drysu. Ia, nes ti'n ôl i Gymru pan ti'n fe. Un oed? Dyflydd beth o. Na fo. Reit. Cyrra ymlaen. Felly... Pwrpas y podlediad yma, dwi'n dod o ben mynydd yn ysmol. Reit, iawn ta. Ond, enghraifft o'r diaspora Cymreig, da, faint yn y gapel Cymraeg yn San Francisco, da. A nes i'n byw yn Awstralia a mynd i gapel Cymraeg yn Sydney. Na ti, a diaspora, da. Felly, ti'n bod, so poeni a ffaith bod y Cymru ar wasgar yn dysgu'r Yankee tricks gan Americanwyr ac eisiau cynnwng hyd. A wedyn mae'n deud, ti'n gweld, dar nesaf, ar y dechrau, oedd eisiau sefydlu y Wladfa neu'r Wladychfa rwle yng Ngogledd America. Barnwydd mae Wisconsin yw y fan. Mae yn lle iach, newydd, nid yn rhy newydd.
newydd, ond nid yn rhy newydd. Marchnadoedd yn gyfleus. Hefyd y mae y Llywodraeth wedi dangos parch i'r Cymru drwy gyfieithu y cyfansoddiad i'r Gymraeg. Ie, mi gyhoeddwyd cyfansoddiad Taraeth Wisconsin yn Gymraeg yn syth ar ôl i gyhoeddwyd yn Saesneg sy'n rhyfeddol, de. Felly, ie, yn reiddiol, Wisconsin yn sôn am Vancouver, gwahanol lefydd eraill yn North America, a wedyn... Oedd na Vancouver Island, dwi'n meddwl, oedd y cyfle gollwyd, mae hwnna'n hardd iawn. Ond hefyd, oedd na syniad i fynd i Israel yn doedd, i Balesteina, ac i sefydlu Wladychfa Gymreig yng Nghaersalem. Falle fod o ddim wedi bod y syniad. Oedd ddim mor boblogaidd. Na. Ie. Mae Richard Martin yn edrych y tu ôl y camera wedi cael sioc i fod. Fe geiswyd, fe eithwyd ati i sefydlu Wladfa yn Rio Grande do Sul yn Brasil. So mae yna lot o hanes diddorol o fyna. A wedyn, mae o'n sôn am hyn, mae sarhad, mae'n cymryd i gael y darn bach ôl o fyna. Darllener hanes yn cenedl gan y Saeson a bradwyr llwgwr wobrwyedig yn y llyfrau gleision a gwaed pa Gymro all ddal heb ymferwi. Mwyn ein cysur a'n llwyddiant a'n defnyddioldeb byddwn o'r un meddwl am Wisconsin fel lle i'r rhai a allo ymbudo i fyned yno. Boed hon yn... Gael i ni fel llydaw i'r Prydeiniaid cynt. Ie. So blwyddyn ar ôl i'r llyfrau gleision yn ddangos yn 1847 oedd hyn, felly sarhad y Gymru, a mae eisiau creu... A mae o'n sgwennu yn America, mae o'n Cincinnati yn sgwennu hyn. A mae eisiau symud i Wisconsin ac y blaen. Wedyn, wrth gwrs, da chi'n gweld pobl eraill yn America yn cwyno am hyn, mae'r dyfyniad nesaf rhywun o'r enw Iwan, pwy bydd y goddod yn sgwennu mewn i'r drych papur newydd wythnosol Gymraeg America ac yn cwyno am be oedd Michael G. Jones wrthi yn dweud yn y wasg. Barchedig syr, yn eich llythyr rhamantawl yn y drych am Chwefror 21, mae cymaint o heiriadau di-sail. Ond efallai eich bod yn barod i ddweud eich bod yn ystyried y Wladychfa yn coloni ac nid gwlad annibynnol. Wel, ynta, beth ydyw coloni? Dywed Webster. Colony, a company of people transplanted from their mother country to a remote country to inhabit it and remain subject to the parent state. Mae'n gwrdd draws, mae'n ddwgyn. Ti'n draws o ddech, ebyn hyn, dyn ni symud ymlaen i 1863. So ebyn hyn, mae Michael G. Jones yn sôn am yr ariannu'n da. Felly, colony yn fyna, lle da. Subject yn wir. Nid oes arnoch chwi eisiau bod yn subject i lywodraeth mor atgas i'ch ysbryd a Phrydain Fawr. Na, dywedwch drachefn, coloni argentaidd y dwyf yn ei feddwl. Yna, ydwch chi'n meddwl fod Cymru America a Chymru y byd mor ddeillion i'w lles ac y diwysant yn ytrach fod yn coloni Buenos Aires nag yr Unol Daleithiau. Meddyliwch pe byddai uno Gymru America adael ei gartref clud ei hun a chychwyn i'ch Wladychfa chwi. Ond ni fyddai yn fendith i chwi i gael eich ymddifadu o aelod mawr eich Wladychfa ac yn enwedig felly os rhaid i chwi fyny cymered yr aelod mawr yma i wneud eich llyfr glas am Gymru America. Achos oedd yn cwyno am y ffaith bod Gymru America yn Americanaidd yn cymysgu ag Americanwyr eraill. Felly mae'n dweud bod Michael D. Jones yn gwneud llyfr glas am Gymru America yn sarhau. Rhaid chi symud i Argentina, ariannu'n ti'n bod? Ac yn dweud, olwch, mi ddech chi'n coloni fyna i Lywodraeth Buenos Aires. Felly, ddiddorol. Mae'n rhyw drafodaeth. Beth sy'n gennych chi'n y wasg draws Atlantic mewn ffordd yw drafodaeth ynglyn â dyfodol o diaspora Cymreig. Mae'n dod ffordd ymlaen o ran, ti'n bod, mae'n rhaid difyr, de. Ac eto, un o'r pethau falle pawb ddim yn ymwybodol ohono fo, ond o ran y bobl ddari fynd i'r Wladfa, oedd nifer ohonyn nhw'n Gymru Americanaidd yn dod. Oedd. Wedi denu ar hollol. Mae pobl yn flin bod nhw'n bwgwth tan seilio eu cymunedau nhw trwy ddenu Cymru o fyna yn Pennsylvania, Ohio, Wisconsin, i symud lawr yr ariannu'n beth. Oedd y drafodaeth ynglyn â gwladychu
yn fyw iawn. Mae'n parhau, mi welwn ni ar ôl i wasg Gymraeg gael ei sefydlu yn y Wladfa am Patagonia. Dyn ni'n gweld yn gyson, maen nhw'n cwyno am, mae'r Cymru fan ni yn yr Unol Daleithiau yn dysgu'r Yankee tricks na, maen nhw'n ofnadwy, maen nhw'n anfoesol ar rhywbeth felly. Dyna rhaid diddorol, ar ran hynna. Ond dwi'n os yn meddwl, mi oedd Michael G. Jones yn byw mewn dinas, mi oedd yna gymaint o minwyr, mi oedd yna sawl cyfnod o Mineg yn cael ei goeddi'n Cincinnati yn y cyfnod hwnnw, bydd Michael Jones yna. Dwi'n meddwl, tys fel wedi byw mewn rhywle gwledig fel ddwyrain Ohio, lle nath o recordio cwpl o benodau yn Rio Grande, Ohio, ardal lle oedd 4 cenhedlaeth o ambell deulu wedi cadw'r Gymraeg yn fyw, neu rhai llefydd yn Wisconsin, hwrach, fe sydd wedi gweld, mae gan y Gymraeg obaith yma, ti'n bod? A tysa fel, un o'r pethau o ran hanes amgen, tysa Michael D. Jones wedi profi cymuned wledig lle oedd y Gymraeg yn parhau yn gry am genedlaethau, a'r capeli'n gry hefyd, wrth gwrs. Hwrach, fysa wedi taflu i bwysau tu ôl un o'r gymunedau honno yn lle dechrau synnu o greu Wladychfa arall, a wedyn fysa hanes di ban wahanol iawn. A wedyn fysa'r Gymraeg di parhau fel iaith leiafrifo fyw yn America hyd heddiw mewn rhai llefydd. Bosib. Yn lle Patagonia. Wel, dychmygan, tysa'r holl egni ymnau llil a'r holl radicaliaeth a'r holl ymgyrchu wedi daflu tu ôl i gryfhau cymuned oedd yn bodoli yn barod yn lle creu cymuned newydd lawr yn neu America. I'w drafod. Be bynnag. Wrth yn hybio. Wanta, felly, fel ti'n gwybod iawn, mi ath y fynsau gyntaf o Gymru draw i Patagonia yn 1865 mis Maes. Ar y Mimosa. Ar y Mimosa hwylio draw. A golanio rhyw 2 fis wedyn, ti'n bod. Yn hanesyddol ddiddorol, diwedd rhyfel cartre America oedd o, 1865, felly dyna'r ffras lleoliad. A flwyddyn enillodd Cranogwen yn Steddfod Genedlaethol Aberystwyth, 1865, jyst i gofio'r cyd-destun a bethau eraill yn ei trafod yn mynd yna. Wedyn, o ran hanes cynnar y wasg Gymraeg yn y Wladfa am Patagonia, mae'n ddiddorol, gynta i ddechrau, mi oedd amgylchiadau bywyd yn anodd, oedd. Mi oedd y Cymru wedi cael ei twyllio i'r rhafelaeth, oedd y tir ddim o'r ffrwythlon, oedd yn anodd goroesi, oedd angen help y brodorion, dwi'n check yn y blaen, yn fyna, felly oedd yn anodd byw heb sôn am cael bach o amser hemdden i sgwennu llenyddiaeth yn dweud. Ond mi eisiau trafod 3 chyfnodol yn Cymraeg gychwynwyd yn y Wladfa yn ystod y 40 Y cyntaf o'r 3 yw y Brit, gychwynwyd yn 1868 gan R.J. Berwyn. Ti'n gwybod rhywbeth am Robert Jones Berwyn, R.J. Berwyn? Na, dw. Un o sefydlwyr y Wladfa, nath lot o gwaith caib yr hawl. Dyn diddorol ofnadwy o Lyndyfr dwi'n reiddiol. O, reit, oce. Ath o i hyfforddi fel athro yn Llundain, os dwi'n cyfan iawn, de? Wedyn, ath o draw yr Unol Daleithiau. A dwi'n meddwl, yn Efrag Newydd, nath o gyfarfod o Michael D. Jones. Nath Michael D. Jones i ddarbwyllo i ymuno ar fenter Patagonaidd yma, a wedyn nath R.J. Berwyn yn ôl i Gymru, dechrau paratoi, wedyn nath o allan, ac pan oedd yn ym Patagonia, oedd o yn ganolog i gymdeithas Gymraeg o Wladfa ym Patagonia. Mi oedd R.J. Berwyn yn gweithio fel ysgolfeistr, fel postfeistr, ysgrifennydd llysoedd Cymraeg, o Wladfa ddim llysoedd Cymraeg ar wahân. Mae llwyth o bethau felly. I drafod llenyddiaeth ydyn ni yma, ond mae cyfansoddiad o Wladfa yn ddiddorol iawn. Dwi'n gynnau gof o'i ddarllen o. Mae'n gyfuniad o syniadau cyfansoddiadol yr Unol Daleithiau a rhyw elfennau siartiaidd hefyd. Mae'n ddogfen... A merched yn cael wyo. Wrth gwrs, merched yn cael bleidlais ar yr un sail i ddynion. Ond hefyd mae yna etholiadau blynyddol, a mae wir yn ddogfen eithriadol yn ddiddorol. Mi oedd Richard Jones, R.J. Berwyn, yn ei chanol hi, fos yna gyda. Hefyd, mi gafodd o i garcharu am ryw 2 flynedd, dechrau 1880, achos oedd wedi arwain protest yn erbyn Llywodraeth Buenos Aires dros hawliau Cymru, rhywbeth o felly oedd dyn, pwysig o'r hynna. Ac mae'n debyg, dwi'n siŵr, os rhywun yna sy'n gwybod lot am hanes mathematigwyr Cymraeg ac yn y blaen. Mae'n debyg mae R.J. Berwyn pan oedd yn ysgolfeistr yn y Wladfa, fo ddyfeisiodd y dull degol o'r rhifon Gymraeg, so deud 11 yn lle 11, 15 yn lle 15, achos mae'n haws dysgu plant. Mae'n debyg mae fo ddyfeisiodd hynna, neu fo oedd y cyntaf i hyrwyddo hynna mewn ysgol.
So, y debyg. So, lot o bethau be bynnag, lle de. O'r Wladfa nôl i Gymru, felly. Ie, ond fo ddechreuodd y cyfnodol yn Cymraeg cyntaf o Wladfa, y Brit, yn 1868. Mi gollwyd yr hyd yna greiddiol, ond mae'r... Oherwydd y llifogydd. Llifogydd mawr, yn union, de. Ond mi gyhoeddwyd cynnwys y Brit mewn cyfnodol yn diweddarach y drafod. Felly, dyn ni'n gwybod peth o'r cynnwys os sy'n sbio'r dyfyniad nesaf. So, y Brit Ionawr 1868, fel yr ail gyhoeddwyd yn y drafod, cynnwys y rhifin, anerchiad y golygydd, at y gwladwyr gan Cadifor. Llythyr oddi wrth M.D. Jones, Michael D. Jones. Sylwada gwladol newydd gan D. Williams. Cyfarchiad dirprwy L. Jones, Lewis Jones. Hanes pwyllgorau, newyddion, dal morloi. Ffantastig. Dal morloi fel erthigol. Ela morloi. Ie, hollol. Yn rhywbeth ymarferol felly de. Ond i ddechrau de, mae yna ddau beth am y cylchgrawn Cymraeg cyntaf yma yn y Wladfa sydd yn hynod ddiddorol fi. Yn gyntaf, yr enw y Brit de. Mi ddywisodd enw hynafol oedd yn hynod ystyrlon o ran hanes y Cymru a hanes llenyddiaeth Cymraeg. Dyn ni wedi trafod Brit y bryd gymaint ers y gyfres gyntaf yr oesau canol a berthynas rhwng hanesyddiaeth Gymraeg fel Brit y Brenhinedd, Brit y Tywysogion a bryd proffodolaethau hynny i gyd. Ac mae hen beth ystyrlon iawn o ffaith mae y Brit oedd o. Mae'n cydio mewn llunyn canoloesol hynafol i ddeu dim yn ni cenedl arwrol y Cymru yn parhau a mynnu cael cyfnodol yn dweud a Brit yr enw. Mae rhywbeth gwych am hynna yn gwneud yr hen yn newydd ac yn berthnasol o'r newydd mewn cyfnod newydd. Ac mewn cyd-destun hollol newydd ym Patagonia. Yr ail beth sy'n wych am y Brit yw ffaith mae cyfnodol yn oedd o, cylchgrawn oedd o, ond oedd o ddim yn gyhoeddiad, achos doedd gan y Cymru ddim gwasg argraffu. Sy'n Jay Berwyn yn sgwennu pob rhif yn allan y llaw hir. A wedyn, oedd yn cael ei gylchredeg, oedd un ffarm yn gael o, pobl i ddarllen o, ac yn traddodi ymlaen i'r ffarm nesaf, ac felly ymlaen. Felly oedd yn gylchgrawn mewn llawysgrif, Mae hynna'n anhygoel, dydy. I dan ysgrifio, mi oedd pobl yn gorau rhoi hyn a hyn o ddarnau o bapur, ac addo traddodi'r rhifyn ymlaen i'r ffarm nesaf. So mae'n dangos, da amgylchiadau anodd, heb wasg argraffu, dychwelyd at hen dechnoleg, ac achos, oedd y wasg gyfnodol Gymraeg mor bwysig ebyn hyn, ebyn yn ddod Cymru, mi oedd, neu America, i rai Unol Daleithiau. Ie, Ngogledd America, hollol, ac Gwylym Hiraethog wrth i'r amserau, Lerpwl, a pob fath o beth, lle oedd nhw eisiau cael cylchgrawn Cymraeg, de. Mae'n rhywbeth gwych. Mae hynna'n stori anhygoel. Tydi hyrwych, de. Mae'n lot yna. Wedyn, yr un nesaf, cylchgrawn nesaf, oedd ein breiniad, de. Ac mi gychwynwyd gyhoeddi ein breiniad, sef ein brains ni, de. Mae'n gwbl leidyddol, yn 1878. A wedyn rhyw atodiad bob yn y hyn am felly flwyddyn wedyn, de. Ac oedd y cyfa oherwydd y ffaith bod y Cymru yn poeni am ei hawliau, de. Ac eisiau cryfhau'r gymuned a sicrhau bod nhw'n sefyll gydag un llais yn erbyn grym Buenos Aires ac yn y blaen. So mae rhywbeth gwleidyddol iawn am hynny. Mae hwn o'r 11 o Fedi 1878, sef yr rhifyn cyntaf. Ti'n fi falla? Ie, pamla. A Lewis Jones gyda llaw oedd yn olygydd ar ein briniad. Y trelew ym Patagonia wedi enwi areolo. Nifer o freinwyr y Wladfa yn teimlo dylid cyffroi y sefydlwyr i gymeryd diddordeb yn yr etholiad ac asaol, ac nad oedd well cyfrwng i gyrraedd yr amcan hwnnw na thrwy y wasg, a dan ysgrifiasant y swm rheidiol i ddigolledu y cyhoeddwr am len wythnosol fel hon am y 5 neu 6 wythnos hyd yr etholiad. So gyd am yr etholiad, de, ti'n fawr? Ac, ti'n fawr rhywbeth, mae pobl, dwi'n gweld pobl yn dychanu hyn, y dill o Wladfa o sgwennu Cymraeg efo fi, eitha ef, de? A ti'n gweld o fyma, dwyt, de? Wel, mae gennau lyfr gan Lewis Jones, gyhoeddwyd yn
Cynarfon, os dwi'n cofio'n iawn, lle mae'n egluro bod o'n defnyddio orgraff wahanol ar gyfer y Gymraeg, achos mae o eisiau'r dylanwad Sbaenaidd o ran y ffordd mae'r Gymraeg yn cael ei syllafu, os dwi'n cofio'n iawn. Dyna yn fras yn y bidio, ond be oedd o? Ddim yn mater o ddewis, de, ti'n bod? Pa lythrennedd o'r gael. Fel gwelson ni de, mi oedd y cylchran cyntaf Bryd yn cael ei sgwennu allan llaw hir, de, ti'n bod? Wedyn, erbyn ein briniad yn 1878, oedden nhw wedi cael digon o bres i brynu gwasg a graffu, ond gwasg ail-law oedd o. Gwasg Sbaeneg, de. So'r ffontig un Sbaeneg, felly oedd ddim digon o F's i wneud yna, felly ti'n gweld, y fi a bob dim. So, datblygodd orgraff Gymraeg o Wladfa, dill Cymru Wladfa o sgwennu Cymraeg, oherwydd amgylchiadau calad ymarferol, rhywbeth gwych am hynny. Ond ti'n gwybod gyd am yr etholiad a pethau felly. Wedyn, mae'n dyfyniad bach arall i ti o'r ein briniad. So mae hwn o'r 60 o Hydref 1878. Welen ni ar ben y gwaith o'r ymgesegrasom ag ef o ddeffroi y wlad i ddiddordeb yn yr etholiad, a barnwn y gall cychwynwyr ein breiniad gyfarch ei gilydd fod yr amcan hwnnw wedi ei gyrraedd yn drylwyr, a mae'r drafodaeth a gafwyd am safle ac anghenion y Wladfa yn ddisgyblaeth wleidyddol o'r fath orau, ac yn sicr o adael ei hôl arnom y rhawg. Gwahaniaethau ein gohebwyr lawer yn ei syniadau parth yr amrywiol a gweddau ar y Wladfa fydd dan sylw, a chyfleu y gwahaniaethau hynny i'r wlad yn ddealladwy fydd swydd ein breiniad. Felly cyflwyr y cychwyn fel fforwm i drafod gwleidyddiaeth. Da ni'n recordio hwn yn fuan ar ôl yr etholiad Senedd Cymru. A ti'n gwneud lot o bethau fel hyn. So mae'n ddiddorol iawn. Ar ysbrec yn ddiweddar. Ddisgyblaeth wleidyddol o'r fath orau. Da, de? Tydi o'n wych. Ffantastig, de. Wedyn, dyn ni'n gweld trydydd cyfnodolyn yn cael ei gychwyn yn dechrau mis Ionawr 1891, sef y drafod. Gyda fi, oherwydd convention yna. Ac dyna'r trydydd un yn dilyn y Brit ac ein briniad. A Lewis Jones hefyd dechreuodd y drafod, ond oedd un pwysig iawn yn y lle. Papur go iawn, papur yn cael ei gyhoeddi am gyfnod maith, dros ganrif, a wedyn cael ei acafodi bethau felly, yn rhyfeddol o bwysig. Ac mae cynnwys y drafod, erbyn ni gyrraedd y drafod yn 1890, mae'n y bethau hynod diddorol, felly na ni ddechrau, dwi'n cofio beth dwi'n rhoi chdi wan, ond mae hynna yn ddifyr. Ond cyn hynny allan, mae gen i enghraifft yma, dwi'n mynd i roed i chdi, ond enghraifft o'r hyn dyn ni wedi drafod barod, sef y ffaith bod Cymru o Wladfa yn parhau gwyno am Gymraeg Gogledd America, yn awgrymu bod nhw'n anfoesol. Felly rhywbeth gyhoeddwyd yn y drafod yn Ionawr 1893, Cymru y Daleithiau Unedig, yn sôn am y gymaint ohonyn nhw. Mae'n dyfynu gweinidog, Gwilym yr Yrydd, bod yn teithio o gwmpas America ac yn cwyno bod llawer iawn o Gymru America bellach yn bobl sydd yn meddwi, a ddim yn mynd o'r capel gymaint, a'r holl syniad i bod y Cymru rheinweddol bellach yn rhai sy'n ymfudo i'r Wladfa Patagonia, bod o'r enw Gogledd wedi llygru ac yn y blaid. Golledig. Mae hynny'n parhau, de. Ond wedyn, mae'r darn hwn, un o'r hoff beth yn y drafod ydy gwir, achos mae'r rhyddiaeth greadigol ddychanol, mae'r llwynog yn gymeriad ffuglenol, fel Sean Blewen Coch, mae'n siarad. Fy hoff ffigwr mewn cyfaill y pod yn bendant. Sean Blewen Coch, Patagonia, di hwn, de. Da ni'n gallu cael pennod ar Lyfr Mawr o Plant. Gallan. Yn cyfres. Yn cyfres 4. Gallan. Gwych. Nawn ni, de. Gwych. Mae'n dipyn o ysgolheictod, eitha dyweddar rwan, bod pobl wedi dechrau mynd ar afel a hanes llenyddiaeth blant yn Gymraeg. O, da. Oce, gwych. So, felly mae lleith y llwynog, mae llwynog yn deud wrth y darllenwyr am ei anturiaethau, mae'n crwydro o gwmpas y paith yn o lato, mae'n arsylwi ar y bethau, mae'n ddychan cymdeithasol, achos mae'r llwynog yn gweld bod pobl yn dweud, a mae'n amlygu ffylydd ymwysol y gymuned Gymraeg, de, so wych iawn. Y drafod o'r 60 o Ionawr 1893, Llith y Llwynog. O'n i ddim yn y byd mawr a ganiatewch i gradur fel fi oddi ar y paith i roddi chydig o'm helyntion. Gwir pawb mae chydig yw'n croesaw ni lwynogod, ond rhaid i ni weithio ddyfod am dro i'r dyffryn a thalu yr ymweliad ar afon, pan fo bwyd y paith wedi darfod ar llwnc yn sych.
Disgynnais ar waelod y dyffryn ucha, ac wrth fyned i fyny hyd linell y bryn crwn, gwelais ddau hogyn yn dyfod a cheffyla rywle o'r top, a llechais wrth glawdd, a thrwy digaredd nid oedd yr un ci ganddynt. Dywedai un o'r hogia, es i a 4 o geffyla i'r ffald ddo. Gofynnau y llall iddo, faint o bres ges di? $5, ha ha! Faint oedd perchnogion y ceffyla yn orfod dalu? Wn i ddim, ond mi wn fod ar y cyngor eisiau arian. Ond waith gen i, cefais $5 ac roedd hynny'n ddigon i mi. So, oedd y ffald o rhywbeth o gorlen gymunedol de, ac pan oedd ceffyla yn crwydro, mi oedd hwn i dal yn mynd yn o unna, fath y dawfa, ti'n meddwl? Carchar ceffil, de? A wedi y perchenau gorfod talu dirwy i gael ei geffil allan. So mae'n awgrymu fod yr hogia yfanc yma, i bob person bod dwy'n ceffil a rhoi nhw yna i gael pres. Sy'n dangos ymdygiad anfoesol iawn, sy'n mynd yn groes i pe maen nhw'n deud yr un papur am Gymraeg Gogledd America. Pwy fysa'n ni'n dychmygu bod hynny'n bosibl? A llwynog sy'n sylwi ar hynny, sy'n wych. Da. A jyst yn bethau meddyliau bach, fel trwy lwc, doedd ddim cwn gyda nhw o rhywbeth felly de, ti'n bod. A ti'n beth sy'n ddiddorol di, mae'r paith yn rhan mor naturiol o'r drafodaeth yn Gymraeg. Sych ac yn y blaen. A jyst pobl yn pwy'n gael bwyd. Un arall o benodau llithodd y llwynog. Mae'r llwynog yn sôn am grwydro a mae'n gweld rhyw Gymro ifanc ar y geffil a mae'n ei alw os yn cyfyn y carwr. Mae wedi bod yn y ffonda, y dafarn lydig, ffonda, mae gael Sbeineg, tafarn Sbeinaidd, cefn gwlad, a mae'r Cymro ifanc ar ei geffil, mae'n gwisgo fatha pontio'r lliwgar Sbeinaidd, mae'n smocio sigar, ac yn y bod, mae'n ffordd o ddychanu y Cymru ifanc, oedd yn mabwysiadu dillau'r Sbeinwyr yn yr arian, yn rhywbeth. A'r chentynaidd hollol cwydo am hynny, mae hynny wych. Ac felly mae darn ola, dwi wedi rhoi chdi, 2 englyn cynta, yn rhan o gerdd sy'n gyfres o englunion, un o'r olunion, mae'n braf gweld y canu caeth ar waith yn y Wladfa, cerdd y gyhoeddwyd yn y drafod, am y ffonda gan far o'r Gwynfab, a mae'n cwyno am y dafarn Sbeinaidd yna. O'n i'n darllen fel Gwanfab. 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 So mae'r ffaith bod o'n sgwennu cerdd am dafarn a galw hyn yn Gwanfab. Yn cael ei ddenu eto, Achos mae'r ffonda, y dafarn Sbeinaidd, y Patagonia, yn broblem, achos mae Cymru'n cael ei denu. Mae dynion Cymraeg eisiau mynd yna da, felly dyna pan mae'n broblem foesol yna. Yn hollol. So, mae 2 englyn. Tyr anwar a gar gwrw, tyr yfed, tyr rafio a thwrw, a rhwyg a llid, rheg a llw, uchal helynt, chwil ilw. O, hwnna dda, dwi. Hwnna dda iawn. Ty amloddest ymladdwr, a fradlawn hyfrydle troseddwyr. Ty eog hil, teog wyr, a nefoedd i hen yfwyr. Felly to, bod nhw'n cwymo ffaith bod Cymru yn y Gogledd yn meddwi ac yn y blaen, ti'n gweld hynna? Dwi'n licio tyr anwar a gar gwrw, tyr yfed, tyr rafio a thwrw, a rhwyg a llid, rheg a llw, uchal helynt, chwil ilw. Mae'n ddisgrifio gwych o dafar yna. Cwps pan oedd chdi a fi'n fyfyrwyr yn aber. Da iawn. Y lot o ddwchan, mae'n braf gweld un o'r hen fesur y caeth yn cael ei ddefnyddio i gyflwyno dychan, hen draddodiad Cymraeg, dychan y maw, 2 ochr yr un geiniog mewn ffordd, hynny ar waith. Mewn amgylchiadau anodd iawn o pobl yn crafu byw yn y Wladfa, yn bywyd yn anodd. Ond eto dwi'n gweld bod barddoniaeth dal yn gyfrwng i ddehongli bywyd, a erbyn hyn mae'n y wasg gyfnodol fywiog. A mi ddorol, achos mae hanes diwylliant Cymraeg Patagonia wedi cael cymaint o sylw yn y cyfryngau Cymraeg. Dwi'n cofio pan ddesi draw i Gymru gyntaf, pan o'n i'n dysgu Cymraeg ar y cwrs Olpan yn Llambed. Cwrs oedd yr anfarw Chris Rhys wedi sgwennu. Ac dwi'n gen ti rhyw ddeialoga pan ti'n dysgu iaith. Ddeialoga. A dwi'n cofio un o'r ddeialoga oedd ble mae'r Radio Times, rhywbeth o felly, wedyn nes ymlaen, nid rhaglen arall am Patagonia, yn rhan o deilog o dysgwyr Cymraeg. O gen i'n teledu yn flynyddoedd, o'n i'n gwybod be oedd ar teledu yng Nghymru, ond ges i, yn fuan iawn, nes i sylwi bod yna lot o rhaglenni ar Radio Cymru ac Esfryrec am Patagonia, pobl yn dechrau gwylio fyna. So mewn ffordd, pobl yn gwybod lot fwy am diwylliant Cymraeg Patagonia na
diwylliant Cymraeg Gogledd America. O, bendant. Ond o ran trwch poblogaeth, o pan oedd poblogaeth Gymraeg yn ei hanterth diwedd y ganrif honno, oedd ber, jyst chydig dros 2,000 o bobl lla, ac mi oedd diwedd y 1890, rhywbeth fel 1 ar 15 neu 2 ar 15 o gapeli Cymraeg yn y Wladfa de. Wel, oedd yna gymaint o hynny, jyst yn Utica, New York, Ond yna rhyw 600 o gapeli Cymraeg yn Unol Daleithiau, pan oedd yna 2 o 15 yn Patagonia, felly gymaint fwy o ran poblogaeth e. Felly, pan ydyn gweld y drafod, y papur newydd Cymraeg yma'n cael ei sefydlu ac yn parhau am ganrif, mae'n ddiddorol unwaith eto gweld pobl mewn cymuned wasgaredig gyda chydig gan o boblogaeth eto yn mynnu troi at Gymraeg fel iaith, fel cyfrwng bywyd a cylchron a llenyddiaeth greadigol hefyd. Mae gen hen ffrind a cyn gydweithreg fi Lucy Taylor lyfr newydd allan am y Wladfa. A dwi ddim wedi darllen eto, dwi'n trio gorffan sgwennu llyfr o fy hun, ond mae hwnna'n, dwi'n meddwl, yn lyfr diddorol iawn, achos mae hi wedi mynd at hwn o rwy'n sydd yn medru'r Gymraeg, ond sydd yn arbenigwr ar America Ladin, a mae'n ddiddorol. Felly, edrych mlaen i ddarllen hwnna, achos dwi'n siŵr bod lot o'r cymhlethdodau'r ffordd da ni wedi rhamantu y profiad yma. Wel hefyd, yn y 1890au, gyda'r iawn hanes y drafod, mae Sbeineg yn ymddangos de, ac yn un o'r rhyddina yn y 1890au, mae anthem genedlaethol yr Ariannin yna yn Sbeineg. So, y wers oedd o disgwydd ar llenwyr y drafod dysgu canu'r anthem genedlaethol yn Sbeineg hefyd, ac oedd nhw dadleuon y Wladfa ynghylch yna ran dysgu Sbeineg yn yr ysgolion. Gret, Jerry, ond wir yn gret a cael mewn welediad i'r Wladfa a'r gwladfeydd eraill ac cael cyfle i drafod barf Michael D. Jones. Felly, gwych iawn. Diolch yn fawr. Diolch i Richard Martin sydd yn recordio ac oedd yn edrych yn syn drwy'r rhan fwyaf o'r drafodaeth dyn ni newydd. Noddwyd y benod gan y barbwr Doedd ddim barbwr. Eli Barf. Doedd ddim barbwr wedi mynd ar gyfyl barf Michael D. Jones. Felly, diolch i Richard Martin. Diolch i chi am wrando a gwylio. Diolch i chi am ddweud wrth unrhyw un all fod efo diddordeb am fodolaeth y pod. Da ni'n dibynnu arnoch chi i wneud hynny. Dydwch nhw bod nhw'n gallu gwrando. Dechrau gwrando yn rwla. Does ym rhaid dechrau. Neidiwch i fewn i weld be bynnag sydd yn at eich dant chi neu o ddiddordeb i chi. Oedd yn dweud, da ni ar gael drwy'r ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, da ni ar gael ar bob tro yn gynta. Mae Jerry yn darparu talfyriad Saesneg o'r rhain i gyd ar gyfer nation.cymru. Mae hynna'n wirioneddol ddiddorol a gwerth i ddarllen. Mae yna lyniau neis efo hynny hefyd yn does? Oes, mae'n golygydd yn amser wrtheg. So mae nhw'n gret, felly argymell hynna'n gry iawn. Cofiwch ymuno efo ni. Dwi'n swnio'n desperate straight. Cofiwch amdano ni, bobl. Cofiwch amdano ni. Os gwelwch chi'n dda, yn Steddfod ar y dydd Llun am 1:45 dwi'n meddwl. Yn y babell len. Yn y babell len. A gyda na, hwyl am y tro. Hwyl.